Buenas tardes, mi nombre es Félix Bernabé Gutiérrez Aguado, estudiante de la Facultad de Medicina. El día de hoy en nuestro proyecto de introducción a la clínica, en base a los temas de inspección, palpación, percusión y auscultación en pacientes en la región abdominal, para verificar lo que es el epigastrio, el mesogastrio, el hipogastrio, la fósila derecha, la fósila izquierda, el hipocondrio derecho, el hipocondrio izquierdo, el flanco derecho y el flanco izquierdo, para verificar si hay alguna obstrucción abdominal y sobre todo ver los sonidos de percusión y la parte de palpación y la auscultación con nuestro estetoscopio para ver toda la parte de los intestinos. Bien, vamos a dar paso a nuestro siguiente video con nuestra paciente, la señora Elisa. Se inspecciona si la paciente tiene un abdomen cóncavo o si tiene un abdomen convexo. Inspección del abdomen. Cuadrante del abdomen. Se inspeccionan las tres regiones. El epigastrio. Posteriormente también se va a inspeccionar lo que es el mesogastrio y a su vez también se va a inspeccionar lo que es el hipogástrico, la fósila derecha, la fósila izquierda, el hipocondrio derecho y el hipocondrio izquierdo, el flanco derecho y el flanco izquierdo. Palpación. ¿Qué se busca en la palpación con la paciente? Si hay alguna presencia de alguna masa o si existe dolor en alguna parte del abdomen. Se inspecciona el marco cólico con movimientos circulares. No se detectan o se encuentran masas de pared anterior con la palpación superficial. Percusión. Al percutir no se encuentran sonidos mate en la víscera hueca, no se encuentran timpanismo en víscera sólida. Auscultación abdominal. Ubicamos el colon ascendente como el colon descendente con el estetoscopio. La peristalsis en la paciente es normal. En el intestino delgado 3 a 5 ondas por minuto. La peristalsis en la paciente normal. En el intestino grueso 2 a 4 ondas por minuto. Auscultación del abdomen de la paciente normal sin ningún ruido patológico. Muchas gracias. Buenas tardes.